Pemvet levr boulig a bilig e brezhoneg zo nevez de dermez a drugarez da labour ar gevredigez bonn-noueol, tammig a tammig e kresk an niver a bannoutreset kiniget d'ar brezhonegerien. Da genta oan kantor de denet gant ar yez, bon, pa oan bihan ye atomik memestra gant ar bannoutreset. Sti meus gad ur meskach tre an daou ben a fin, hag pa meus gwelet pa oan bihan bannoutreset tintin evit ar vez kenta oan bet la oan kenan o velet e oa traoù modern en ur yez ye, pez a banke bet egen gaftin, hag nebeut blabechou goude meus m'appel gomzet tri pepe war blaso d'an tiem band d'argo evit klask ober ma mestra. Sti pennas eo bet komanset histoire ar gevredigez ne bann-noueol. Aber zara a leorioù embannet pep niveren deus boulig a bilig zo bet gwerzet 1500 skoueren deus outi hag a leor Astérix e brezhoneg zo bet moulet 300 skoueren deus outan ur marad a zo striz a war koulskoude. Gwerzet deus memestra, ya. Gant bugale alies, kolioù diwan traoù mose, modal gant tud o teski brezhoneg. Peguer neket diestre len bandennoù treset. Trestol pa vez an a vezet dija egalek. A war ar stern gant an tiem bann-noueol, titeuf e brezhoneg troet zo bet un niveren gant skolajidi diwan a relek e ruyon, don a raio meiz e penkenta ar blavez o ton.